Le sonneur. Comme un troupeau de bœufs aveugles, avec effarement, là-bas, au fond des soirs, l'ouragan beugle. Et tout à coup, par au-dessus des pignons noirs, que dresse autour de lui l'église au crépuscule, rayé d'éclairs, le clocher brûle. Le vieux sonneur, la tête folle, la bouche ouverte et sans parole, accourt. Et le tocsin qu'il frappe, abattant lourd, rythme en tempête, le désespoir qui bat sa tête. La tour, avec, à son faîte, la croix brandie, et pend vers l'horizon halluciné, les crins rouges de l'incendie. Le bourg nocturne en est illuminé. Les visages des foules apparus, peuple de peur et de clameur les rues, et, sur les murs soudain éblouissants, les carreaux noirs boivent du sang. Le vieux sonneur, vers la campagne immense, jette à plein glas sa crainte et sa démence. La tour, elle grandit sur l'horizon qui bouge. Elle est volante en lueur rouge, par au-dessus des lacs et des marais. Ses ardoises, comme des ailes de paillettes et d'étincelles, fuient dans la nuit vers les forêts. Au passage des feux, les chaumières s'exhument. Le lombré, tout à coup, s'allume. Et, dans l'effondrement du fait entier, la croix, choix au brasier, qui tord et broie ses bras chrétiens, comme une proie. Le vieux sonneur sonne si fort qu'il peut, comme si les flammes brûlaient son Dieu. La tour, le feu s'y creuse en entonnoir, par au-dedans des murs de pierre, gagnant l'étage et le voussoir, où saute et rebondit la cloche en sa colère. Les corneilles et les hiboux passent, avec de longs cris fous, cognant leur tête aux fenêtres fermées, brûlant leur vol dans les fumées, hagards d'effroi, lassés d'efforts, et, tout à coup, parmi les houles de la foule, s'abattant mort. Le vieux sonneur voit s'avancer, vers ses cloches brandies, les mains en or qui boudent l'incendie. La tour, on la dirait tout en rouge buisson, dont les branches de flammes se darderaient par à travers les abassons. Le feu sauvage et convulsif entame, avec des courbes végétales, les madriers et les poulies et les poutres monumentales, d'où les cloches sonnent et clament leur folie. Le vieux sonneur, à bout de crainte et d'agonie, sonne sa mort dans ses cloches finies. La tour, un décisif fracas, gris de poussière et de plâtras, la casse en deux, de haut en bas. Comme un grand cri tué, cesse la rage, soudainement, du glas. Le vieux clocher, tout à coup noir, semble pencher, et l'on entend, étage par étage, avec des heurts dans leur descente, les cloches bondissantes, jusqu'à terre, plongées. Le vieux sonneur n'a pas bougé, et la cloche qui défonça le terrain mou fut son cercueil et fit son trou.